Salam alaikum, هذا cours جديد comment réaliser un plan d'éclairage extérieur. الحاجة الأولى اللي غادي نبدو بها c'est un plan simple تاع une rocade. هيا تشوفوها c'est une rocade avec un rond-point, une entrée pour des habitations. l'éclairage extérieur معروف فيه كي نكونو par exemple في les rocades. Les supports ou les candélabres اللي نستعملوهم sont des candélabres de 6 mètres, 7 mètres et 8 mètres. كاين 3 types تاع les candélabres. حنا دوك غادي نديرو ان اكزومبل كي تبغي ترسم. الحاجه الاولى اللي تبدا بها سي لو كانديلابر تاعك الاول. غادي نسيو نرسمو واحد. Ça c'est un candélabre, exemple d'un candélabre bien sûr. غادي نمشيو نصاوبو شوية نديرو 25 صعيب غنديرو له 3 ou 4 لوب. هادو لي كانديلابر LED يجو كيما هكا. ça c'est un modèle وكل واحد على حسب كاين دي ça c'est un candélabre à 3 لوب. إذا كان باغي نديرو ان كانديلابر 4 لوب معليش نجو نصغرو هادي شوية باسكو l'éclairage extérieur في لي روكاد جينيرالمون نستعملو تاع لي 200 واط. عندنا لا لوب فيها 50 واط. لا لوب كونسوم à peu près 50 واط. كيما هاك عاود نجو هنا سي بون نكرر هادو الكبار. Voilà, on va le déplacer à peu près comme ça. On dirait la hachir quelque chose solide bien sûr, et c'est du blanc, c'est du blanc, c'est du blanc, c'est du blanc. في هذا رانا غير نرسمه كل واحد ويرسم على حسب الموديل اللي راه باغي يزيد يرسمه. نديره 1.1 كونتور. هذا تيكون كبير. ça c'est le contour. je vais le déplacer. بغيت نوريكم كيفاش ترسموا باسكو avec le temps غادي تقدروا تستعملوا ce qu'on appelle les bibliothèques. bibliothèque هادي شاح par exemple عندك دي ليجوند. la légende تجي فيها le type تاع الماتيريال plutôt le type تاع اللومينور اللي تستعمله plus le nom تاعه lumineur شاعر. un petit arc. Bon. On va dire un cercle. Un cercle هذا bon à peu près هذا كانديلابر. هذا نستعمل هذا c'est un petit modèle كل واحد وعلى حسب اللي راه باغي يديره. sur la lettre كاين Python. je vais vous montrer un autre exemple. un bloc. ça هذا غادي نردو c'est mon candélabre 8 mètres. on est là 8 mètres. هذا الكانديلابر بيان سور راه كبير. غادي نصغرو شوية 3. on va le déplacer. دائما لي كانديلابر على حسب l'utilisation تاعها.
وعلى حسب le devis اللي راح demandé منكم. généralement كي يكونوا في une rocade ils demandent les candélabres doubles. بزاف نزيدو ça نديرو point 3 كيما هكا. sont des candélabres. donc باش ندير un candélabre double نجي هنا ندير ميروار يحكم لو سونتر تاع هادي ابوبري نديرها في 8 ça c'est un candélabre. Au khatrach, il vous demande de faire des candélabres simples. Les candélabres doubles ils jouent في الوسط, ils jouent au milieu. فهاديك لا بوردور اللي جايه واللي تقسم بين الطريق اللي تدي والطريق اللي تجي اللي هنديروهم هنا في الوسط. إذا دوموندو منكم candélabre simple في الدوفي automatiquement غادي يجو على لا بوردور في لا بوردور هنا غادي يجو كيما هاك. باغ اكزومبل هذا غير ان اكزومبل ولا غادي نديرو لي دو. جو في تورني هاكا باش غادي يطل في الطريق. باغ اكزومبل غادي دوك نقلعو منا لهنا افيك دي كونديلابر سامبل, عاود منا لو ريست افيك دي كونديلابر دوبل اللي يكونوا قراب لو بوطو قراب لو رون بوين دون دي كونديلابر سامبل. دونك لا ديستونس من يكون عندنا une hauteur de 8 mètres. La distance elle dépasse les 25 mètres. La distance entre un candélabre et un autre candélabre elle dépasse les 25 mètres. Donc on a déjà là, je vais faire comme ça, elle dépasse les 25 mètres. Donc on va faire les 30 mètres. C'est entre 25 et 30 mètres. On va faire 30 mètres. Ça c'est le deuxième. Oui. Donc il y en a un autre 30 mètres. Non, c'est 60 maintenant. Oui, 90. 90. Ça c'est le premier poteau, deuxième, troisième, le quatrième, le cinquième. Même بعد, donc ندخلو هنا au milieu. Au milieu, on va sélectionner les deux. On continue avec 30 mètres. Donc je vais faire ça à peu près le milieu. 30 mètres. 30. 60. 90. بعد إذا كانت عندنا une ligne droite كيما هاديك تشوف فيها ça c'est une ligne droite باش نسهلو على رواحنا ديجا هادو راهم عندنا كاع 30 متر. On va faire ça. Nous sélectionnons 3 poteaux, 4 ou 5 ou 6 poteaux على حسب la demande تاعك على حسب les poteaux اللي راك مرياليزيهم. Je vais faire ça. Le milieu, maintenant le milieu. Ça veut dire que les poteaux راهم après 30 mètres. Donc, je clique ici, ça c'est copié. نعاود نروح عند هنا le dernier. نديرهم كيما هاكا. Ça réalisons 3. نعاود نجي هنا عند le dernier. 3. نعاود عند le dernier. comme ça حتى نكملها. حنا غادي نزيدو هذا ونحبسو.
قد تكمل حتى لا فان مي سي ان بو بوكو هذا سي ان بوتي كور دونك اون فا فيغ سا اون فا كوبي لا روت هكا باش غنحبس دونك ça c'est l'opération هادو لي كونديلابر دوبل مي هنا كي درنا لي كونديلابر سامبل اوتوماتيكمون هنا لازمنا دي كونديلابر سامبل. لي كونديلابر سامبل دايما يجو كاين دو تيب. اذا كانت عندك الطريق عريضه بزاف لي كونديلابر يجو اون فاس للواحد، كونديلابر اون فاس ليه في الطريق الاخرى اون فاس الطريق عريض. اذا كانت عندك الطريق ضيقه باغ اكزومبل الطريق فيها ابوبري 10 متر دير واحد. اذا كان باغ اكزومبل عندنا الطريق راه ضيق دير واحد هنا، لو دوزيام ديره هنا، يجو واحد بين كل زوج يجي واحد كيما هكا باغ اكزومبل كيما هاك رetourner bon voilà je يجو كيما هكا مشوفوشين entre deux كاين ندير هاك c'est copier et je vais le déplacer à 30 mètres 30 mètres on dit là 60 la généralité automatiquement ça va être 30 mètres. Automatiquement non, 30 mètres. Donc هذا ما راح يشوف في الطريق on va faire ça et on va le tourner. ماذا بيك الكونديلابر ما يكونش داخل بزاف يكون خارج باسكو غادي يضوي كترية الطريق. تقد تزيد ان بوتي بروجيكتور ايسي هنا في هاد لابارتي صغير باش يضوي لك لو تروطوار اي لا روت. دونك هذا سي البروميير روت. Maintenant on va réaliser le rond-point. rond-point على إذا كانت petite rond-point صغيرة نديرو لها ان كونديلابر كوادريبل فيها 4 تاع لي لون. هادو سون جوست دي موديل سي با tout le temps comme ça, sont juste des modèles. هي على حساب لا دوموند تاعك على حساب لو دوفي. إذا كان عندك ان دوفي ان كوادريبل صح، إذا ما كانش عندك ان كوادريبل دير ان دوبل ولا خاطرش يكون دي باليز يكونوا دي كونديلابر ا 1 متر 1 متر 5 0.50 هادو يجو في لو كونتور يجو هنا في لو كونتور ولا اللي كان عندك ان اكليراج امبيون اللي غادي يضوي le rond-point. Ce sont des candélabres à 4 mètres, 3 mètres 50, 4 mètres. إذا كان عندك un rond-point كبير automatiquement غادي يجوك دي. إذا كان عندك par exemple هذا le rond-point راه كبير كيما هكا par exemple. عندنا rond-point كبير. كي يكون عندنا rond-point كبير automatiquement هاد لي كونديلابر ما غاديش يجوا هنا في الوسط باسكو ما غاديش يضوي. حنا باغيين ندورو الطريق علاش ندور. دونك on va faire ça. نكريو دي كونديلابر هنا في لي كوان comme ça. bon نكريو واحد هنا اي واحد ندورهم
كيما هكا ابوبري كيما هكا. هادي مين يكون عندنا رون بوان كبير، حنا ما عندناش رون بوان كبير اوتوماتيكمون غادي نولو رون بوان تاعنا اللي هو صغير. دونك بور ريفونيغ اون فا فيغ كونترول زد. كونترول زد تعاودنا كاع لي زوبيراسيون اللي درناها. لو بتي رون بوان تاعنا ولا دونك حنا عندنا هذا كيما هاك. on va copier, faire tourner 90 degrés, puis on va le déplacer jusqu'au milieu. Voilà. Ça. Alors, bien. C'est bon. Ça c'est l'éclairage. Là. On va ajouter là. Il y a 39 mètres, معليش باسكو هاد لي 4 هما اللي غادي يدوروا لنا الطريق. faire tourner. Oui, je vais faire un autre, le dernier, à 30 mètres. J'exagère, donc il va être à peu près au milieu. Et termine ici à 30 mètres. Ah, 30 mètres, 30, 60, 30. Je trouve que ma académie ajuste 30 mètres. Et voilà. Passer. On va être à peu près au milieu. Bon. 30 mètres. Et 60 mètres. Donc là, on va dire de la partie. La même, c'est pour le reste. هنا في les bâtiments, non. هنا وين يكون عندنا des bâtis. Par exemple, des roues. La distance ما تكونش إذا كان عندنا des supports en béton. Automatiquement, l'éclairage extérieur va être en torsadé. Donc l'alimentation va être aérienne. Les supports تاعنا, on utilise des supports aériens. نديرو فيهم لي كروس تاعنا. اذا ما كانش l'éclairage ما كانش le réseau torsadé fait automatiquement on va faire des tranchées pour réaliser l'éclairage extérieur. L'éclairage extérieur داخل في لو يكون entre 20 mètres et 25 mètres. La distance ما تكونش كبيره parce que la hauteur تاعه généralement elle varie entre 4 mètres à 6 mètres. Maximum c'est 6 mètres. باش ما يكونش عالي بزاف.
هنا عندنا le poste, c'est un poste mixte هذا. Un poste mixte. Poste هذا فيه l'alimentation, plutôt l'éclairage, plus l'alimentation تاع les fermes ou les bâtis هادو. Là on va utiliser ça. On va créer une armoire électrique. Des armoires d'éclairage extérieur. Ça c'est un petit modèle. Une armoire éclairage extérieur. Généralement, استعملوا دائما كي تكمل quelque chose, tu vas le sélectionner, puis tu crées un bloc. هكا باش تقعد كي تديبلاسي تديبلاسي l'ensemble يديبلاسو مع بعض. هذه c'est une armoire éclairage وتسميه bien sûr. كي تسيليكسيونيه يديبلاس tout ça. Donc, je vais le déplacer ici. Oui, le coller. Oui, coller ici. C'est-à-dire la moche à l'éclairage extérieur. Donc, il prend le câble électrique. On a dit à la mortana. On va faire sortir les câbles talent. On va le câble. الأول تتزوج تتطلب عاود ديرين ترافيرسي تاع لا روت عاود يكمل في السطح. دوك رانا نديرو غير لو طراسي تاعه، من بعد نوريكم كيفاش يكون لو شوا تاع السيكسيون دو كابل. لا سيكسيون دو كابل بعد نديرو بتيت كونفيغوراسيون تاع لارموار الكتريك اللي بيها غادي تاليمونتي ليكلاج اكستيريور تاعك. اساي دائما تنقص لو ماكسيموم تاع لي ترافيرسي دو روت. هذه واحده. ولا دوزيام اذا كان عندك ديجا اون روت رياليزي اسي ديفيتي لو رون بوين، ما ديرش فيه سوف سي نيسيسير باسكو باش تحفر في رون بوين سي ان بو ديليكا vu la circulation des radios de quoi, l'autorisation plus autre chose. À peu près radionos slogan de هذا radionos slogan donc بعد ça c'est le premier. Une ligne, ce sera le deuxième. On traverse cette route. معنا هاد لو كوتي مزناش لكلاج. هذا ستا بيتي كور دونك اوتوماتيكمون عملنا غادي يكون كاين ديال ليكليراج، وهنا تاني في هاد لو كوتي غادي يكون ليكليراج بوغ اليمونتي هاد لافي بوغ اكليري هاد لافي.
حنا ما غاديش نرسمو، غادي نرسموه هكا باش يكون ابوبري ان بلون كومبلي. هنا عندنا 31 متر، معليش نشوفو البلاصة. نعطوني باش ياليمونتي لنا، باش يضوي لنا هاد البلاصة. 5 متر، 20 متر. Voilà, ça sera le dernier. On va continuer. 3, on accroche objet. مادام عندنا الطريق ضيقة هنا، كنا قادرين نستعملو دي كونديلابر à 3 لوب 150 واط، باسكو عندنا طريق ضيقة، دونك عندنا ان éclairage intense. دونك هنا عندنا لو فان دو ريزو هاد الكوتي. دونك بور اليمون هاد الكوتي رانا نشوفو بلي خرج الكابل، il a alimenté كاع هاد لي 4، puis il a traversé une route pour alimenter le reste. تاع لي كونديلابر سامبل. هنا نقدروا نديرو فهاد لو كونديلابر يخرجوا 2 كابل. هاهي لاليمونطاسيون، هنا 2 كابل غادي يخرجوا، واحد غادي يروح à droite، le deuxième il va traverser la route pour alimenter les autres candélabres simples. Les plans à l'éclairage extérieur généralement يكونوا soit suivant un devis. إذا كان عندك un devis automatiquement tu vas être limité بلي devis اللي راهم كاينين عندك. إذا ما كانش كاين devis ça veut dire que انت هو اللي غادي يكون qui va décider tel poteau غادي يجي في تل بلاصة و tel type de photo type de poteau ou candélabre la hauteur تاعه و لو تيب تاع لي لومينور انت اللي غادي تكون ديسيدي. دونك درنا كيما pour alimenter automatiquement هنا deuxième. Donc pour alimenter le rond-point plus هاد لا لين يجي كابل وحده هكا pour éviter إذا كانت عندك câble à traverser une fois, 2 fois, ça. Câble comme ça. إذا كان عندك par exemple un problème كونديلابر ولا une ligne طاحت، لا لين تاع الوسط ما تأثرش اوتوماتيكمون عندها كابل تاعها سيبار، ولا هاد لا لين خاطرش يكون عندك بروبليم في راكوردمون ولا لا لين تتفرق. هنا va traverser le rond-point et on va traverser pour alimenter le reste du conteneur.
عندنا une ligne droite قاعدين نروحو direct le dernier poteau l'espace. Pour différencier, bien sûr, on va choisir les couleurs. Mais pour choisir les couleurs, on va dire ce qu'on appelle création d'une légende. On a créé le candélabre. On a donné la hauteur. On a décidé le câble les radiges. Suivant des normes. Bien sûr, avec le temps, les normes sont déjà acquis à عندك واللي وحدك تعرف le câble اللي غادي يجي les sections de câble اللي غادي يجي. Mais généralement اللي نكونسييكم فيها c'est que toujours le dernier poteau يكون عنده un câble 4x10 au minimum c'est 4x10 ما تروحوش le 4x6 ما تروحوش le 4x4 le 4x10 ça sera le dernier مهما يقولوا لكم le 4x10 sera le dernier علاش حتى واحد ما على باله l'extension مي غادي تكون par exemple انت خدمتي l'installation كملتها c'est bon ça درت le dernier poteau un câble 4x4 avec un piquet terre et mise à la terre bien sûr من بعد بان notre bâti ولا une route طاحت l'éclairage تاعها الكابل تاعها تقطع من لاني برينسيبال سا غادي يديرو هما اوتوماتيكمون يفون ليكليري باش غادي يكليرو لو كابل 4x4 لو ديرني بوطو عندك كابل 4x4 باش اليمونتي ما غاديش يضوي لك باسكو غادي يضوي لك بور بروميي لو دوزيام تروازيام كاتريام بوطو بصح اللي كومبليت ما غاديش يضوي مي كابل 4x10 اوتوماتيكمون عندك 3 ديبار première phase deuxième phase et la troisième phase. Donc, chaque phase, le câble 4x10, généralement, il supporte jusqu'à 63 ampères. 60, on dit au minimum, c'est 63 ampères. Donc, chaque phase, قادرت alimenter لك 60. Donc, avec 60 و 60. احنا ما نوصلوش دائما ل 60 ampères باش الكابل تاعنا ما يتشوفناش سير ترى تحت الارض بصح évitons la surcharge. Ou deuxième point, c'est que madame le câble, la longueur elle dépasse les 100 mètres, automatiquement il va être une chute de tension. Ça veut dire que le dernier poteau, soit les derniers poteaux, soit donc à la BA, 4x10, on peut alimenter jusqu'à 40, 50 poteaux. هذه اللي بغيت دائما ننصح هذه اللي بغيت ننصحكم بها هذه لازم ديروها هذه باسكو شحال من جي في لي زونسيان il y a des réseaux où la قالب le dernier poteau il est 4x4 donc انت غادي دير une extension tu peux pas alimenter donc tu seras obligé انك تروح تجيب لين ديريكت لين كاع جديده Okay, ça. Un texte. Légende. C'est bon, ça va. 3. C'est... Ça m'a l'air d'accord avec lui. On va se le poser là. Ça sera